Jotono tinini ani koktangni pandao ani subscriber rokno ani takuktei buk songno ang jotono lamsogo. Seng tini friend song ani kaisa koktang khana lainai. Sini tirupra hastewo sini tipra sa ninto phani sikla sikli rok belaino lama hamya rogo himbui tongbailaha. Tongmung chamung hamya rogo himbaiui sini tiprasa ni dofani sikla sikli rok borok ni langma bu chawui tongbaikha abono toiui ang koktang suijamani ani sakbai thang bai friend song ani koktang no sajak baikhe like ready tei comment khaihobai di tabok sung koktang khana lainai ani koktang ni mung o sini tiprasa dofani sikla sikli rok o sini tiprasa dofani sikla sikli rok kisa wansuk bai sidi kisa sisa bai sidi phejjaknai manai rokno tasa bai sidi tongmung hamya chamung hamya rokno lamata himbai sidi lama ta koro bai sidi thinang ni bagui wansuk baiui lama kahamno himbai sidi buini dofani tongmung chamung kahamno sak sak ni mokol bai naithik laiui lama kahamno himbai sidi o hayungo borok munisho khe asaiui phaikhe borok munisho no ungdi rengkreng ungui haikni lukurok bai sinijak sidi ani koktang orono paikha jotono hambai ani mung ebisadon jomatia ani nikoma kami baraikapla district killa udaipur gomotirpra jotono hambai।